This is the princess of my heart, my daughter Jessica Elizabeth Brand, and she is 9 years old. Hallo und guten Abend, das ist meine Mama. Sie heißt Eileen Brandt. Für mich ist sie die beste Mutter auf der Welt. Sie ist 33 Jahre alt und ich habe sie ganz doll lieb. Wow! Ayan, cute ni Jessia. Magandang hapon po sa inyong lahat. This is my daughter, Marjonette Del Rosario, 11 years old, in 5th class in Gymnasium. Das ist meine Mutter, Aura Del Rosario. Sie ist 32 Jahre alt und wir kommen aus Frankfurt. Good evening, everybody. I'm presenting to you my daughter, Saskia Elisa Fry, 9 years old. We came from Miltenberg. Ich präsentiere meine Mama. Sie heißt Rosi Frei und ist 37 Jahre alt. You, Mom. Ayan na. Good evening to all of you. Here's my daughter Lisa Kühle. She is 11 years old. And this is my beautiful mother, Carolina. Lisa! She is 36 years old. Yeah! And comes from Aschaffenburg. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang maayong gabi sa imong tanan. My name is Maria Teresa Mercado. We are from Stuttgart, and this is my daughter, Andre Loy Mercado. She's 11 years old, and I am so proud of her because I am alone, and she is like looking after with her brother when I'm working. And she is a good, she draws so good that I hope one day she will land up in a better future. Andre. Das ist meine Mutter, Maria Teresa Mercado, viele Leute nennen sie Mimi. Ja, sie ist 43 Jahre alt, viele Leute denken aber, sie wäre jünger. Und ich bin sehr stolz darauf, dass meine Mutter sehr gut auf mich und meinen Bruder alleine aufpasst. Yeah. Thank you very much. Have a nice evening. Hallo, guten Abend. Meine Tochter heißt Aiko Selina. Sie ist 7 Jahre alt. Meine Mama heißt Roma. Sie ist 30 Jahre alt. Wir kommen aus Salangen, Bahad. Mabu!